Kadokave korte lapen kejordam aphanta neli ahin pen arni kimi kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli pini achirsunat alamarjan kevanji lake isi ningpung meme mate ning-oi meme labangso alamarjan si van-ikpo. Ada te chengpon phitlo na. Alam abang ke lalo, ilitum chethanverlo aphrang penta. Non anta labangso abimar pen chepajok un-elang lapente pavir un-elang. La kengsang akhei aphan kedo pen ane kechepathe abangpi atum aphan jasemet neli ahin pen sodak pen pinremlo. Penan dopo, ladak ason ason business klempo, hidi longle phelang pipo, ane chepathepo, Karbi aphan nonke keberji bersit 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 bersitpo. Mo padu ke inut a-Karbipi akechokche jok khei si anke hutur ason cheman lapo. Non atumi ta lason thaklo. Business amen pen nangdolo, choklem chodamlo ladak, dim klongpeklo. Anparke Karbipi aphan ning chedoklo, che-en chedolo, anparke nonke kesung nangji komatlo Karbi atum. Totally ke kengsang aso aphan adi business pu a-line abang pekpedet nangji. Lapente Team Karbi Anglong atum ta lahai abangke chelangdun nangji pulo. Anke non abangke CM abangke kopilo kepangdak thu. Keche kebe akhei aphan ke voter list along pen ingthan un-e mati kali. Ilitum tribal atum kosonsi, ilitum khei tribal atum kosonsi ilitum kachingthurdun thekpo. Bang akhei selang, bang akhei selang pu. Bang akhei selang si non si anke ako nangdong rup thurop lo jo. Ahor kipi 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 non abangke, ephan abangke nangdong thurop rop ason nangbamdetlo. Sangprot kipi avo si emek nangkangthok. Hala dim klong bang business aphan pu bang konane akhelo pen vangsi dak nangdolo, business aphan ta longle peklo, business ta paklem nanglo. Ako methang a-ingjir aphan ta pilang. Padu ke aphansi ako dong thurop. Oloson ke kitet amap un-e. Kitet amap un-e. Ako map ta nangne. Direct action enphit enphit nangji. Lapente helicopter asong akorte ingjir aphan ta choningrilo neli ahin pen. Lahai step abang nanglitum sitame kedeng un an ke deng pen nanglitum klemphit klemphit nangji, kemap nangji ason, kali ason an ke map medet nangji, direct action enphit nangji. Nanglitum along ta ajakong dolo. Team Karbi Anglong jongsi ajakong ave pulote nanglitum helicopter asong akorte ingjir atum ta dolang mati di, reng-etlang mati di, nanglitum pen le klemphit non. Lapen rat atum ta nanglitum aphan ning samji. La non KSA atum keklem akeme ason athaksi nanglitum ta chitudun non. Kengsang akhei atum aphan nangpachudun long nangnelo. Kitet ta business line tame voter list along pen ingthanthe tik tangke kachesong sitame ingtonpon nangnelo. Ako viphik kibu nangji pusitame la-an sitame klem nangpo non ke. Eviction nangji apor nanglero. Non abangke election nangchakloklo, election nangli podokdok ke klem un-e pule. Chuning chuni lam ason athaksi penang lithot sitame lason nilo. Si lason kapachurai akethek kere anghoi thak kangni abidun verlang pulo tangte, mo inut akechokche, inut ade mate inut akam akechokche ajoksi nangli neli sitame kesungdun nang ke phophrat pon. Non ason son si la-an so sisi iphrang ke kesung kepho nanglang. Lasi non aduhu angdung kiti apor arni ke nanglitum matha pemek kapen le nanglitum ador kesonai, ekai, eso esu, e-an van, kengsang akhei aphan pacholongle, pacherai longle pulo tangte ahokpet keklem vekji, ahokpet ilitum kelang pen chini, akam alam pen chini mati di. Halatum abangphu bangphi aphansi ilitum hor pidun nangpo. Jongsi ilitum kilu kachingkino, aron alothui odong arkam chet aning hang aling keklem thap keklem phru abangphu bangphi alam ke dokjin tahai. Sitame ilitum matha pangching pemek kapensi ilitum ajat asai ta klem nangji. Labangso asai keklem nangji ke pilo, non nangkeleji election ahut la bertam abang hedi, laso abang ilitum klem pemek kanai, matha pemek kapensi ilitum jokdun nangpo. Kali pulo tangte non kedobom asorkar aphan jongsi ilitum pahailang pulo tangte ilitum keche kebe pen kechepahai longji kalilo, halatumsi jo pupo, eber thippo. Chokomar keklem ikar-i ko-an anone abangphu bangphi atum ke-ong, sarru sarru kechunghong, kanghong kechunghong, longjubon longjubon pu, longle kelong ke kengsang akhei. Chetherak meme kori. Lasi angtan abang nangkok di tike lahenlo, alam abang ke. Dak ke class 10 vet le nangli ke pass anta da, dak ke 15, 16 mate 20K ke akelong do. Hala dak ilitum 10 pass tame nangli tangka thokthe, alak alak thokthe pulo tangte kelongji aphan sungkrung lapen kethok tang atum sitame kelongle atumsi ke-ong. Pulo tangte konatsi kechingthur thai dolang. Matha pemeka pemeka nai. Anghoi thak kedo atum ta. Methang Karbi akhei aphan lo pulo tangte aphrangsi methang Karbi akhei aphansi chiron chebak nai. Bang akhei te lang ho. Bang akhei pulo tangte kantanong te pingsek dak. O lason abang nangji. Anut anut akethek kere anghoi thak le ingni ta lason athak. Inut aphan le pahaidun ta lason athak. Tovar ave, arve janglo pulo tangte sak vok vok, sak lut lut kachingkoi, lahai atovar lok lang non ta kechelat nang. Kachingthur asai keklem along an kachingthur asai klemlo pu abangke. Nelihin pen sitame, puji sitame development pilaplo pu abangke, kitia ta hok un-e lang. Lason abangke ningje jede nangji. Chetanglap aphi, pachetanglaplo, along tin ahavar ta labang mate mithusenji. Non abangke chetangte along ko-an lone, halatum aphan panungkuksi, halaso ahavar panungkuksi chetanglaplo. Kangreng kangdai hai. Kengsang aso aphan voter list along pen ingthan un-e pu kangreng abang he. Ekdom ning changchivik, ni dung le doma, ekdom heveng rurupji pu la-anlo ning. Ning kekang ning so tengte. Methang akhei aphan ke Panung kuksi bang akhai si lang pu bang theke korli. Ladak lang tha, dak ho. Ladak vang nang. Ladak ke kengsang aso thu ke ladak ke. Nang achirson na nang kelet ma, nang kardep lo dak ke. Wrestling ason he, lason si klem dak ke. Nong er helang ladak ketheng. Kesak yo ak nong kan viting chetting jet ketheng. Ethin nar ke chokche. Kipu po. Lason klem hai nang pen lason isivet nangji. Ladak ke kengsang akhai. Konamana so angtan pen kevang nangchongdatsi ladak cheparok kaji. Dak business nangklempo cheparok kaji pu kiter dak ke un-e. Nang business klem tame. Dak local mate ladak kehon atum kopisi keklem kedam ma laso ateng si nang follow dun nang, jongsi follow dunde pulote nang aru phlang non. Aru nang gari motor do non, nang hem chardon ko-an tala do non, dak pen ingjar nang, dam nangpo dak vang longle, sidetji dak ke. La-an. Methang akhai aphan aman chipivek. Methang akhai si lang. Adon tin lam tha. Idon don along si, idon along pen ke la-an ta family ko-ansi family do ma la-an ta job longlap, chokomar longlap, longlap dak. Kelongle do, la idon along pen banghini longpo. Inut longle lason do. Sitame adon tin ta longrep ladak ke. Adon tin lo dak ke, idon ta miss ave. La-an, ladak akhai neli kedo. Havar along akhai atum la-an. Lasi chingthur ra ladak ke. Konamana aso atum aphan ke ladak atum asar korlo. Ladak atum kopima pu klem nangpo. Ako klemkle pulo tangte nang kam klem aphan interest ave pute damnon. Nang son athak monit dovek lang. Toi plot dak vang longlelo. Nang mehang, nang theklongledet nangpo. Nangphan ke la-an chotlo. Kipu ta dam nangpo. Ako damde pute pamep ke pameplo. Lason klem nang hadak ilitum along ta. Nong langlor, langlor, langlor. Inut aphan ta langding. E Karbi ya. E Karbipi bo, bang akhai aphan si dopo. Padona. Laso ani ke pathe, pathe, pathe ma non abang ke. Karbi akhai aphan si ke okon nanglang plot asai keklem. Pharmacy le khuli sitame ili Karbi akhai ta do mati kori. Ason tin akam le klem sitame ili Karbi akhai ta kethekthe vek, kethekthek vikvik. Lahai atum aphan si keklem kangtung. Akethek kere atum aphan si paklem nangji. Kengsang so konama so akhelo pen vangsi dak business nangklem pu ke kiter a chance pi nangne. Labangso chance pibom apotsi nonke ilitum ke jutbom, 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 jutbomlo. Dak ateng pulo tangte komarli. Dak ke cheplang ple dak ke. Neli dak ke thengdun tang nanglo ladak ke. Neli tang tan men si kevang monitlo. Sitame ang tan men kevang kengsang akhai ladak. Nang cheparoka. Jai kep kecheng kardet. Anu kan avi pating cheran kesak. Son klem nang. Ladak ke CM, EM le kethe kali, rat atum si kethe, rat atum kopima keningje laso ateng si CM, EM ta arju nang ladak ke. Dak vang nang CM, nelitum arong. Ladak vangvek nangpo lake. MLA tame, MP tame, MAC tame vangvek nangpo dak. La-an ladak ke. Athe rat atum si kepahai. Rat atum si anghoi thak pangni. Rat aphan pherevek. Pen rat atum kopima kenangji ason pulo tangte piphit piphit di. Painting athai ke dak ke. Lason si klem nang. Ako neli nangpaklang ladak election nanglepo pulo tangte dak atum kosonsi lam chethan kechengji ma. Neli apor lo pulotangte neli dunji, lapen nanglitum aphan nangpaklangji. Methang akhei aphan kecho sorsar abang komvik ladak ke. Kopima important atopic, halaso si chethan chotji, a valueless alam abang chethanthe ladak ke. Athe neli ta dun-olo ladak ke. 50 ne, 12 ne, an dun-etlo. Methang akhei aphan dak ke. Arleng ithe le man non, arleng so le man non ta ladak ke. Methang akhei aphansi chepathe. Bang akhei ke, bang akhei. Nangchungdat aphansi kevang chot latum ke. Pusi bang ladak ahok. Nangli permanent le do sitame, ma temporary le do sitame, nangli angtan aphan, angtan pensi kevanglo pulote nangliphan ke monit pu nangkehok abang komvik, pen a-respond abang komvik dak ke. Nangli kam klem klem an ke, kam keme pusi nangpupo, tame chirsonar kechokchelo pulote nangli dak mecheterek ning. Ladak lason ja. Si lason thaksi ako pachini lithot lithotlo neli ahin pen. Team Karbi Anglong atum aphan, methang akhei aphan jasemet kachinghon abang nanglitum chepaklang tha. Nangli ade angtur pen keningje sini noklang, pijo alang ason athak akeningje chot abang chokche. Nanglitum ade angtur keningje ason athaksi nangli kam sitame, nanglitum akam sitame klempon nangji. Konat ma kachingthurthe, hadak pachingthur dam nangpo. Ladak ason athak, kodaksi kachingthurthe ma, kodak ahavar, kodak ajaga si kachingthurthe ma, hadaksi industry bidamji dak ke. Hadak kachingthurthe alongsi industry ason ason facility hadak pipo. Anke hadak arong, hadak ahavar ke ningkan isi hini pen lote kachingthurji kalanglo. Kedam anta sangrang la-an kachingthur. La-an anta do. Athe neli atok city chot kali, atok alongsi ne bisi kephuri dam. Atok alongsi kedam penang an ke. Non neli kedo, dak kedo adim la company along ta lo. Ladak ke 20 years ma 15 years aphrang ke ingnam saide ilong irong dopo, don pho don throk, ilong arong, ilong arong dopo, don ingkoi, lason adak kethe susu kali. Ba dak abang ke industry nangbithirlo, liot nangbilo, ason ason a-department dak vanlo, nonke dak ke develop so kali, tovar ta ikthing. Lasonsi nanglitum ta chingbai ning. Kedevelop a-state mate kedevelop ahavar along damsi kosonsi hadak kedevelop aret ma, kosonsi kedevelop kechat aret ma, halai ta nanglitum inquiry nangji. Laso atengsi cheser cheser lam ta chethan chethan chethansi kodaksi kedevelop kave ma, direct piphit piphit nangji. Saguri nangporhi dolo, lo chojokdunlo, aphong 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 ta longle, ladak lason kali. Longchatvik, ladak longchatvik. Non neli jirpo ta alang methang ta temporary job ta klembom, anpar ke training ta dunbom, interview nanglelo, anpar ke interview pass det. Ningkan isi angbong degree complete, lapu permanent job ta longphitlo ke. Ilitum along nai kai ta kali, kali kepaphidun, kali kepaphidun. La bang akhei si lang poma sing ke bang akhei an makachodet. A arvi le chelang ta bang akhei. Ilong school le phumri dam ta bang akhei. Ilong hospital along le humri dam ta bang akhei. Kali bang akhei, bang akhei, bang akhei, bang akhei si nangchodet. Lahenlo si ilitum natu ke develop kekom ra titik ke lahenlo. Si developji pulo tangte aphrangsi ke methang akhei aphan chinghon nangji. Neli dak experience, neli dak neli mek hini pen ketheklong pemeka. Theklong lor pusi nelitum mate neli hoi pen nanglitum aphan nangpachinilo. Nangli dak along miss call langtha. Along tin adam ta dak local side te kedo ke heloving tahai, transfer ladak nangtang. Sitame ladak ke ladak akhei side te si ke-ong dak ke. Neli ko-anlo pasta, soita school along neli humri damlo. Neli jirpo along idun. Dak ke inut ta kengsangso ave lo kethan abang. Ladak amonit side te. Wala son nangji. Nangli kachongdat abang do tahai, nane achukidar tha, nane la pene hall ke-clean ta ho. Lahai pulo tangte angtan pen kevang atum si ke-ong. Sitame main ke principal pen nanglo. Te kakdung kaitung angdeng university kethan atum anta ladak akhei si ke-ong. Mate ladak akhei side te pule la khadet ta chok. Ako neli ke kethon unveklo. Government school along ta ladak akhei side te. Tovar beng chetonglo. Time ke apor dolo, ta akeng pen kareng lo dak. Amatsi tovar chetonglo, ma neli ta thonlo, chingki bom dam bom, chingki bom dam bomlo. Dak ke komat ma akhei si pine teaching lo, ma'am. Dak ke methang akhei lo. Methang longri along pulo tangte kethan chot ta kalilang. Lo kethan chot, asai chot ta kalilang. Kadokave asai ta ladak ke methang akhei si onglo dak ke pu. 99% pu nangchethan. Meveklo lake. 99% pulote lang methang akhei aphan lasonsi chinghon thek chinghon nangji. Nahok along le damnon, dokan non, bojar lo hiti borwa along le damnon, ladak ke methang akhei si ong dak ke. Neli ako nangpaklang thuji. La apor do pulo tangte Saturday, Sunday, Monday. Aling apor sitame neli nangpaklang, ladak ke kengsang akhei si ke-ong ma, methang akhei si ong ma ladak. Kengsang kechekebe akhei atum ke kongve. Dak ke ar-e le lang, arvi le lang, dak ke local side lo, sob local. Ajat business ta dak ke local. Lo kethan ta methang local amonit. Lason nangji, lason klem kematha kethek apotsi dak ke chingthur, chingthur, chingthur. Lason dak si ilitum Karbi Anglong ta lason pachingthurji pulo tangte methang akhei aphansi cheron chebak pemeka nangji pute lalo. Methang akhei aphan chelang nangji. Kodak si ke-develop kave ma, hadak develop dam, kuri dam nangpo hadak. Konatsi kechingthur kekom nai, kekom nai ma, haladak kopi a-facility ma keklem dam nangji, haladak klem damnon. Industry akethe le van un-e sitame aso sa sitame hadak bidamnon. Anke haladak kedo arat atum ta, anke labangso industry along ke klemdun longpo. Anke reng longpo anke. Lata isi develop lo mati. Kecharli ke angdeng doveklo, degree anta complete laplo. Ta sakori longle. Ladak industry khulilo pute lata klemdun longpo, lata isi, lata kalang lo mati, isi asakori ateng lo lata. Ladak lason lo. Adon tin ta bang, idon along bang pho do pute bang thom ke compulsory dak ke longveklo, 100% longveklo. Ako adon pen adon ke angton a-family ta sab longlap. O lasonsi ilitum akhei kachinghon nangji. La KAAC Team Karbi Anglong atum akamatha abang kopilone, kopi tong kamatha ne labang chinidetlo. Latum kematha thekthe ajoksi ilitum Karbi akhei atum ke non anta paphidun huplo. kecharli kave kali ilitum Karbi akhei atum ta dovek, degree complete atum ta dolo, class 10 pen danglok ko-an a-degree lone kecharlidet atum ta dolo. Pen non charlibom a-degree complete plelang akorte ingjir atum ta dolo. Ladak ke methang a-duty ta klembom. Ha school ta charlibom. Anke school lo nangkecharli a-degree complete, job kelong, job cheklem phit. Lasonsi ke dak ke ko-onglo. Pi apotlo pulo tangte, methang akhei si lang, methang akhei aphansi chebak chero nangji pu ladak. Anuttin abangphutin ta ladak, ladak lapen ladak do. Mesen kamatha apotsi ladak atum ke develop relo. Lason athaksi Team Karbi Anglong non kachiribom asorkar atum aphan ta neli ahin pen choningrilo. Si Karbi atum aphan sitame, mate methang akhei aphan sitame, lake pasung asai abang klemdet non. Chokomar kopi achokomar ma nangkele, methang akhei aphan ron non, bak non. Methang akhei si chingthurpo. Business kopi a-business ma klemji, a-facility pinon, methang akhei si chingthurpo. Ladak ke kheti keklem ta, ladak ke current ta kejoi dak ke. Electric supply ladak ke kejoi. Farmer atum mane bill ta pinangnelo, kejoi si pidet dak ke. Farmer atum aphan inghonvek pen aman chipivek ladak ke. Lasonsi hadak atum aphan ta, methang akhei aphan ta lasonsi man chipi nang. Lasi pajutji aphrang neli ahin pen ako akenangsot nei, kethenei ako choningriji kadokave aphan ta. Lalo la kengsang akhei aphan kedo a-Karbipi atum aphan, la Karbi Anglong along nangchingkepdun rep. Business amen pen nangkedo, pen akaprek kaprek a-line pen nangkedo atum aphan longle lapen dim klong kepek nangji abang ilitum kroi nangne kithi ta, lapente nang aruplang non, nang EM non, nang MLA non, nang MP non, CEM non, AUSA non, kengsang aso pulo tangte dak pen plungvek nangji, pen padolong nangne, lapente labangso action abang ke keklem abang pasodak nangji. Diya nangchohanghe pulo tangte ladak pen mate labangso akulat mate a-pharmacy pulongle. La-anchot kalilo, pharmacy ta sitdet nangpo. Ladak pensi plung nangpo de gori. Ladak plungple pulo tangte non chot kali, mo aphrang kevang ta lason klembompo. Lasi Karbipi atum kengsang akhei aphan kedo abang, mate kengsang akhei ta do, local kengsang ta do mati di. Lake chek kebe, konamana aso atum aphan kedo a-Karbipi atum aphan ke direct ketheklong te plungphi nangpo, la-an lo. Si api apo atum aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Nangli aruplang, nangli aruduk, nangli chongdat chot, nangli ingni lun pen kekamai bangphu bangphi non. Nang methang akhei aphan kachipi mate nang methang akhei aphan penan kechopi tong keme ma, bang akhei aphan penan chopipo, longle ta pekpo, anpara ke alom pathepo, last ke ephan kepasung labang tong keme ma, mate methang akhei aphansi chipiji dukplang non. Methang alongle, methang alongsi eyan van ta do, methang alongsi ajat ason ta do pu kematha pen methang akhei aphan tong chopiji ma, ma laso abidi abang ke junudak asonsi nanglitum kamuthi dam ma, mate kabuji dam ma? Labangso alam aputhak nanglitum munthi pame katha. Bang akhei ke Tangka ta ri thekser, tangka avarsai tame kelong joivik, kanghon ta thevik pu ajoksi non abangke kesung atovar si chevan ronglo. Lam arjan pen sitame ethanviklo. Kengsang kedo. Kengsang akhei aphan kedo alam arjan hedi. Ha lun lam arjan pen sitame ethanlo. Tame kabujije atum a-Karbi atum he sak bop tenglam tenglam ingtungvik lahai atum aphan. Lam le than ta arjuje. Action pen le than ta arjuje. Mek hini angno kardep. Paklangdak paklangdak ta la ta bujije. Kengsang akhei si lang di nanglitum. Kengsang akhei aphan kedo si kelang di. Neli nangphudundedet ti. Nangphudun lok de, nangkardep, nangmek nanghor jok la, nangmek at kelangno, nangmek kelangno ajoksi kengsang akhei aphan aning chudokdun ke. Nangmek mesen asonte methang akhei aphansi dukplang non ta, methang nongle methang akhei aphansi chidoji puji ke. La nangmek ajok, nangmek kehingno. Ekdom nanghor jokse ekdom sak lamlam nang laso mek he. Jangje meme. Ladak lo non neli kedo adim along jongsi nanglitum puri ma. Achet anta nangli chetheklongledetji dak ke. Echet a-ok po dak chetheklongle dak la-an. Nangmesen nangmesen, nangkehingno dak lo pulo tangte chirsun nara kehingno dak ke, nangkadiya akam ave dak ke. Diya masi dak ave. Si matha peme kanangji. Lasi batai si kematha chot ke thangta sulile pu kethek kere kechechar-et atum abang nangthanbomlo ta la kabujije atum abang si klemthap klemphru ra ke. Hala methan ingcham kekor pen CM keman pu ason athak lo la non la kengsang akhei aphan kedo Karbi atum ke. Pangcham laplo, laso kepangcham kematha thekthedet apotsi kalilik langlang, klemthap klemphru, dothap dophru lo mati. Kesung nang emalo, methang akhei, methang Karbi akhei. Neli ke rong le vang sitame ladak kosonma keklem kedam, hadak ta lasonlo. Kehingno aphan pulote ketia ta abidunde, kehingno aphan pulote lam keme pen thanpo, lam keme kethan pen batai kep ingkoi thanpo arjuje te karcheng kardep. Kesak lahenlo, kemenailo. Athe thengthe chokche sakse pulo tangte labangpi mate kengsang aso kedo Karbipi atum kethe ta bujije. Thengplung plunglo pulote sudak ko mati. Buji pon ke kodaksi ne kechokchelo. Te kechokche ke le thevek an. Kese klembangphu akorte lapen ningje atum aphan sitame chorolo. Kangsaidun thek apot, apor ateng pen, kepaledun pen, apor ateng pen kangsaidun thek apot. Sitame la Team Karbi Anglong atum abang methang angno kekor ajok, methang akhei aphan chinghon thekthedet. Labangso abang pavir nang, labangso abimar abang pavirdet nangji. Laso kamatha abimar akhengno ingchamhi, labangso abimar pen alangliphan pakak nangji. Ako pakak thekthe pulo tangte laso atengsi dover alang pulo tangte hingno lap pulo ke. Methang akhei aphan chinghon thekthe. Kengsang akhei aphan ke voter list along pen thang ingthan un-e pu kangreng abang do ke. Arphek pen kesap he. Ekdom teng rop rop meme. Ili thang chinidunde abang si ekdom ning jangje, ekdom ning sudun it an. Methang alongsi ajakong dolo, methang si non amat ke methang alongsi Ekdom anjat le klem sitame ajakong dotangdet, kopisi klem plangpledet la phak men da he. Than ong arji ong, than ong arji ong, than ong bang akhei aphansi inghon ong, than ong bang akhei aphan lang ong, than ong bang akhei aphan kanghon palom ong. Chokche mati ko lason ke nangli ta. Ladak ason nangji ho, ladak thu ke bang akhei keche kebe akhei si kechepatheji pu aphan ta ketiat ta un-e, 1 inchi pen ta dak ke un-e ho. Lasonsi klem nangji mati ko, hadak ta konatsi kechingthurthedet pong ke. Nangliphan madu ta nangpu abang avelo, madu ta nangton abang avelo, methang akhei aphansi churon chebak verlo pulotangte. Ili thang kechinidunde abang si ekdom kamatha abang bidi judundet. Keklem kedam nangji koson mata thekthe plangple. Ko-an one non atok ano atum kechingthurthe lang non anta dolang. Komantu kailo pen lo ne akhengno atovar kechelat. Ne ahavar amen ke ne jongramdelo. Tam neli mek hini pen phone pen chingki mate salapat pen chingki. Voi akorte ingjir atum nangkethan. Konat kechingthurlo ma nangli, non anta jo ekdom kachingkoi nang laso atovar ajoine ikeng ana tikok laplo, komantu tong ke-ik thing atovar kelongpo ne pu la anta nangthan abang ta do, nong het het jong la. La kechingthur dam, kechingthur avarsai kepi-ong pulo ma, kechingthurthe ke, me kejang panung ko apotsi kechingthur kele damdedetlo ma. Halaso abang matha dam nangji. La bang akhei si lang, bang akhei si lang pu amatsi methang akhei abang ke there ma pu ajat abang klem abang ne ko Ronghang sangho. Kachingthur avarsai keklem along anke kachingthur avarsai si klemlo pusi neli nangpuji, labang neli ta chorolo sitame. Kachingthur kavelang, kachingthur kelelelang ahavar aphan bikok chingthur, kachingthur a facility pilaplo pu abang nangli keningje abang chokche lang ason kali. Lasi Team Karbi Anglong aphan kepajutsi neli choningri thuji. Aphrangsi ajat a facility le longnon, ajat a facility le nanglitum ronbakji sitame, kengsang akhei aphan panungkuk bi kangdetsi methang akhei, methang akhei, methang akhei, methang akhei si lang pu labangso nanglitum aphutar lok, nanglitum aning, nanglitum amek, nanglitum angho, nanglitum siting peme kanon, laso ateng pen le nanglitum klemnon, damnon, methang akhei si lang. Methang akhei jongsi kachingthurlo pute ne kachingthurlo. Neliphan longlele nang. Hala keklem kar-i akorte ingjir atum aphan peknon, paklem nang. Neli keklem atenglo, neli kachingthurdunlo lata. Non nangli along along kachingthur avarsai pibomlo, klembomlo. Lata neli kachingthur atenglo. Ako hala nangli keningje chingthur laplo pu, kachingthur avarsai pilaplo pu, hala kepek pek kepilongle, hala kechelat, ali kevak kevak kachingha kachingkoi aphong aphong. Haladak ke, hadak kechelat akorte ingjir atum kesung kepho, lake neli kepho atenglo. Nangli mathatha. Ko-an kepachurai ke-ong ma nangli. Lason keklem ke kita. Si methang akhei si lang pulotangte, methang akhei akar-i kopima, labangso abang kepachun, daprangji mate pachun vek nangpo, labang lahai abang klem nangji. Voter list pen ingthan nangji, ingthannon, keklem nangli kam mati. Athe rat atum nanglitum, nangliphan nangpahailo, neli lapen rat atum nangpahailo. Keklem nangji nangli. Ladak ke lason aja. Ako rat atum akar-i jongsi klemklem te la, lake next election ke lake la hane pakrep vek pu lake. Ako man masi pipelo, ako areng sui la. Lason ya dak ke nang MPL me akam nang avedak ke. Rat atum kopima kenangji. Non ke ali development nangji dak man ko-an kilometer ne. La develop pipe pulo tangte rat atum ithurlo te lake avelo. Sorleng ke. La puja. Lasi klemji te klem pame kano nangli ta non pen non nangli aphrang kevangji alang an ke. Rat atum kopisi kenangji ma laso ateng si klem pinangpo, pachun pinangpo. Voter list pen ingthan nangji kengsang akhei atum aphan, ingthannon. Eviction nangji kodak ma pra la council pen keklem nangji ke-un an ke klemphit, klemphit, klemphit nangji. Apor aphan inghong nangne tiko. Apor aphan kanghong pulo tangte lake hudak pen apor nangpo pu lake. La-anchotlo pini thihek alam arjan nangkevanpi ke dome thakme kadokave korte lapen jirdan aphanta kardom.